Oke, untuk bahan yang digunakan di sini kita sudah ada air hangat. Ini sebanyak 1 liter untuk sekitar 20 ekor ayam. Di sini ada spet yang 60 mili. Di sini ada garam dan 2 buah jeruk, ya, jeruk nipis atau jeruk purut, dan 1 buah cutter untuk kita belah, nanti kita peras asamnya. Nah, jadi pertama kita masukkan sedikit garam sekitar setengah sendok, ya, setengah sendok. Baru nanando kita peras jeruk nipisnya, peras dok jeruknya. Belah 2 lagi nanti ya, belah 4 itu. Perhatikan untuk memilih jeruk itu yang apa ya, yang banyak airnya. Peras dok. Ikut sama bijinya pun nggak apa-apa dok, peras sampai kering dia. Ini keadaan apa, si airnya hangat ya, hangat. Ini pemberian pada pagi ataupun sore hari. Udah dong, masukin aja situ, nggak apa-apa. Peras lagi. Ini pemberian air pada hari pertama untuk ayam yang terkena pilek ya, atau flu. Ini hari pertama pemberian. Nanti setelah pemberian ini apalagi yang akan kita berikan, karena ini kan untuk cuma hanya untuk mengeluarkan pilek ya, mengeluarkan ingusnya si ayam. Jangan di skip video ini untuk pemberian apa saja yang kita lakukan untuk ayam kita. Udah, peras lagi dong. Peras aja nggak apa-apa, yang penting keluar asam. Itu lagi, 1 lagi, bentar dulu, rasain dulu, udah asam belum ini airnya pakai apa, tangan yang kering lah. Belum asam sedikit dulu. Ambil 1 lagi. Terus lagi. Ini kalian bikin jeruk nipis, jeruk lemon, jeruk apa itu, jeruk apa, jeruk purut juga bisa. Ini cuman kita ambil asamnya aja. Jangan lupa pakai air hangat dan sedikit garam sekitar setengah sendok makan. Ini untuk sekitar 20 ayam ya. Kita biarin dulu airnya. Coba rasa dulu, asam kah? Coba rasa dulu. Asam. Kita biarin. Ini juga hangat-hangat kuku ya, biar agak sedikit dingin lah sedikit, biar nggak apa terlalu kebakar mulutnya nanti, mulut ayam. Kita tutup, kita biarin dulu. Oke, untuk ciri-ciri ayam yang pilek ya, coba pencet hidungnya Nando. Bila kita pencet hidungnya,
Dia mengeluarkan lendir ya, lendir seperti ingus. Nah, nampak nggak? Coba ambil lagi Nando yang lain, yang besar itu, biar kelihatan. Ini bentar, kadang kalau dilihat sekilas dia kayak yang sehat aja, tapi pas kita pencet hidungnya ternyata pilek. Jelas ya, dia pilek ini berarti belum terlalu parah, tapi udah kena. Coba ambil lagi yang lain. Ini udah hampir semua yang kita ini kena pilek ini. Coba, ini kan nggak ada nih. Kalau sekilas sehat aja, kelihatan sehat. Coba pencet. Hidungnya itu pencet. Hidungnya, ininya. Ini sakit apa kemarin? Mata. Oh, yang ini mata berair nih. Matanya berair dia. Nanti kita sembuhin pakai apa? Kita oles pakai bawang putih. Coba yang lain. Coba. Pencet. Nah, itu ya. Jadi kayak gitu. Jadi sekarang cara kita untuk mengeluarkan ingusnya dulu, baru kita sembuhin. Kita sembuhin pakai ini nih, ya, pakai obat Comix OBH, warna hijau warna biru nggak apa-apa, sama aja. Kita coba ya. Bismillah. Coba ambil dok, satu dok. Ayamnya ambil satu. Caranya gini kawan ya. Ini isi dok, airnya dok. 60 ml air penuhin. Sini biar. Udah lumayan dingin belum airnya itu? Ya nanti kebakar dia punya apa? Oh, udah. Ini berantakan ya. Udahlah, udah terlalu apa. Terus cara selanjutnya adalah kita paksa si ayam untuk meminum air asam yang dicampur dengan air jeruk nipis dicampur dengan garam ya. Kita masukkan ke dalam mulut sampai dia sampai temboloknya ini penuh dengan air, sampai dia muntahkan ingusnya ya, begini nih. Coba dok. Masukinnya sedikit-sedikit aja. Sedikit-sedikit biar dia minum. Terus setelah kita kasih air dari ini sekitar berapa tadi ya, sekitar 10 mili ya, 10 mili. Sekarang temboloknya udah mulai berisi, mulai bersih dia. Sekarang kita gantung, kita bikin kepalanya di atas, kepalanya di bawah, kakinya di atas. Coba gantung dulu sampai dia ngeluarin lendir dari tenggorokan. Kumpulin sini ya lendirnya, kasih kepalanya di bawah dok.
sambil kita tekan pelan-pelan temboloknya. Keluarin. Tekan pelan-pelan dok, itunya dok, temboloknya dok, sampai keluar dia apanya dok. Pelan-pelan ya Nandok, jangan ditekan-tekan, sakit itu. Keluarin. Habis. Lendir semua nih noh. Kosong udah. Udah dia keluarin semua. Coba angkat. Nah terus sebentar kita istirahatkan dulu dia di box sana ya, untuk dia cari napas dulu, baru nanti kita lanjut pemberian komiksnya. Biar dia cari napas dulu, biar dia sambil istirahat. Nanti kalau sudah dia bisa tenaganya kembali lagi, kita kasih komiksnya. Yang penting si lendirnya itu ini nih, kalau bisa dilihat ya, ada lendir-lendir di sana, itu udah keluar sedikit lah. Udah dok, bikin sana dok. Kasih pelet biar gampang mencerna, sedikit jagung dan air putih biasa ya, biar dia sedikit istirahat dulu, ngambil nafas, baru kita kasih obat komiksnya. Lanjut pasien kedua, ambil lagi dok. Ini semua ini, coba lagi pencet dulu hidungnya. Ini parah ini, ya. Ini udah parah ini ya. Jadi untuk pengobatan pakai jeruk ini begitulah caranya. Jadi sebentar saya mau bikin nih semua ayamnya, udah kena semua ini, pilek semua. Oke, kita lanjut di video selanjutnya. Oke, setelah ayam sudah kita muntahkan, paksa muntah dengan air jeruk nipis ya, baru kita kasih obat komiks OBH ini pada ayam. Dan tadi saya beli 5 biji, ini sudah saya masukkan ke dalam pet ini sekitar ada 30 ml untuk sekitar 20 ayam. Ini cukup, pemberian hanya secukupnya saja ya, diagak-agak aja mungkin ya, sekitar 1,5 ml satu ekor ayam ini ya, 1 sampai 1,5 ml. Untuk pemberian ini bisa kalian kasih setiap setiap sore atau malam hari ya, selama 3 hari berturut-turut setelah pemberian atau kita muntahin si ayam pakai jeruk nipis. Ini tadi maaf ya, hasil dari muntahan 20 ayam itu udah hak semua. Nah, oke, buka mulutnya dok. Bismillah. Untuk pemberian hanya sedikit aja. Sekitar 10 tetes. Baru kembalikan lagi ayam ke karantina, beri air putih saja dan makan kalau bisa pur ya, biar pencernaannya dulu pencernaannya bagus. Udah dok, balikin ke kandang dok, kandang yang itu ada ya sendiri.
itu aja sementara untuk video kali ini, menyembuhkan ayam yang lagi pilek. Ini udah skala banyak banget, skala besar ya. Saya mau lanjut ngasih ayam yang udah terpaksa muntah tadi ini. Apalagi badannya udah bagus. Oke, semoga berhasil kawan-kawan semua. Salam sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.